El candado está punteado nomás. Lo que vamos a hacer es probar. Está ahí. Vamos con el próximo. Que no quedó bien. Está torcido. Acá. A ver si lo podemos empezar. Vamos a enfriarlo. Fíjense cómo quedó ahí. Pero ya anda. Ahí ya quedó. Vamos a pasarle llave.
Listo. Ahora le vamos a pasar un poquito la moldadora. Fíjense ahí. Candado reparado, uno. Vamos por el segundo.
Vamos a pasarle un poquito el flap. Bueno, trabajo terminado, así que ahora voy a mostrar cómo quedó.